Puilano lamsogani YouTube channel no tini sing kaisa story saimanlayano abo wngkha jinghai samung khaisanai borokni nukhungo musuk masa tongo tei a musuk kuwao eba hakor kotormao kwlai thangjakha aboni yagulo o musukni malik pal manjakliya tei bo uansukha lukurok bai miliwi a musukno arono phobui risina hinui tamoni hinkhe bo a musukno nahari manliya kuwao kwlai thangmani yagulo. Aboni yagulo lukusong bono phopsina hinui joto pal baksa miliwi halulaikha a musukni sakao phiaba a musukni uansukmung belai no kwrak tamoni hinkhe bo sak saichungno bwtharna muchungjakya aboni bagwi lukusong pal baksa bini sakao halulukhe bo a ha no yakung bai kaklaiui bini yakung tola rohoi ribaio bini sakao halukha hinkhe paithago a musukni yakung tola ha rungjakmang bo paithago kuwani nokhorui mankha abo haino chini langma bo tamoni hinkhe chung kuchugo kanani naikhe kwbangma borokno chungno hamya khainai tongo tei sikrinai bo tongo chungno kirilnai bo tongo aboni bisingtwi se chung kuchugo kanani ma uansuknai swrapsa bai bwkha swbai rimani amo chaya klaio. Chwng hamya lamano uansuya kare kaham lamano uansukhe salsa chwng success wngnai abo poito tongdi. So tini video asuk jora noknoro video no chajak tongkha hinkhe subscribe khaide hambai.